Hai sob, selamat datang di Top Anime Logia. Pada kesempatan kali ini, Mimin akan membawakan sebuah teori menarik tentang identitas sebenarnya dari Drakul Mihawk. Drakul Mihawk atau biasa disebut sebagai Takanomi adalah ahli pedang terkuat di dunia dan merupakan sosok legendaris yang sangat penting di serinya. Meskipun begitu, sampai saat ini belum banyak informasi mengenai Mihawk yang dibagikan kepada para fans. Sehingga Mihawk juga menjadi salah satu sosok misterius di dunia One Piece. Sedikit informasi mengenai Mihawk bisa ditemukan di kolom SBS volume 63. Di sana Oda Sensei menggambarkan para Shichibukai Bukai ketika mereka masih kecil. Mihawk digambarkan penuh dengan luka yang diduga adalah bekas latihan. Sekitar 9 tahun yang lalu, sebuah perang besar pecah di pulau Kuraigana yang mana membuat pulau tersebut hancur dan ditinggalkan penghuninya. Beberapa tahun setelah peperangan, Miho kemudian tiba di pulau tersebut dan menempati kastil di pulau itu sebagai rumahnya. Belum diketahui apakah Kuraigana merupakan rumah di masa kecilnya atau Kuraigana memiliki koneksi dengan masa lalu keluarga Mihawk. Kemudian jauh sebelum era Bajak Laut, Mihawk sendiri sudah sangat terkenal di mana-mana. Dia dikenal sering menantang musuh yang jauh lebih kuat untuk bertarung dan pada akhirnya berhasil mengalahkan mereka. Itulah alasan kenapa Mihawk mendapatkan julukan ahli pedang terkuat di dunia. Miho kemudian tertarik untuk melawan Akagami dan melihatnya sebagai rival terbesar. Pertarungannya melawan Akagami hingga sampai saat ini juga masih belum ditunjukkan oleh Oda Sensei. Sebagai seorang ahli pedang terbaik di dunia, tentunya banyak yang penasaran Mengapa kemudian Mihawk mau melatih Zoro menjadi pendekar pedang? Hal ini memunculkan spekulasi menarik di kalangan para fan. Bahwa alasan Mihawk mau melatih Zoro adalah karena perintah dari Dragon. Menurut beberapa teori, Mihawk sendiri merupakan bagian dari pasukan revolusi. Karena sampai saat ini banyak yang meragukan bahwa MiHawk adalah seorang bajak laut. Hal ini terlihat jika MiHawk lebih senang menyendiri dibandingkan memiliki kru, seperti halnya para bajak laut lain. Sehingga, bergabungnya MiHawk di kelompok sisi bukai tentunya menjadi sebuah misteri kemungkinan itu adalah cara baginya agar pemerintah dunia berhenti mengejarnya. Ketika kelompok topi jerami benar-benar akan dihancurkan oleh Kizaru di Sabaudi, sosok tak terduga muncul yaitu Bartolomeu Kuma. Dengan menggunakan kemampuan Nikyu, -Nikyu Nomi dia mengirimkan para anggota topi jerami ke berbagai lokasi. Namun lokasi tersebut tidaklah sembarangan. Kuma menerbangkan mereka ke lokasi di mana mereka bisa berlatih dan meningkatkan kemampuan mereka. Hal itu seolah-olah sengaja dilakukan demi mempersiapkan diri untuk menghadapi situasi di dunia baru, kuma sendiri sepertinya bisa melihat kemampuan besar dalam kelompok topi jerami. Dia mengirim Luffy ke Amazon Lily untuk berlatih haki, meskipun kemudian hal itu sempat tertunda karena Luffy bergegas pergi ke perang besar Marineford. Sanji dikirim ke Kamabaka, sedangkan Zoro dikirim ke Pulau Kuraigana. Yang menarik adalah, Mihawk tampak tidak terkejut melihat Zoro berada di pulaunya. Meskipun terkadang, Mihawk memperlihatkan sikap tidak peduli Setidaknya, dia bertanya, "Bagaimana Zoro bisa berada di pulau tersebut?" Mihawk seolah tahu bahwa Zoro akan dikirim ke sana. Bahkan Mihawk mencoba menghentikan Zoro untuk keluar dari pulaunya. Kesimpulannya, Mihawk mungkin memang sudah sejak lama diberikan tugas untuk melatih Zoro. Tindakan Koma dan Mihawk sepertinya sudah dikoordinasi sebelumnya. Itulah teori mengenai Dracul Mihawk yang merupakan mata-mata pasukan revolusi. Mungkin itu dulu video kali ini. Jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya agar kalian mendapatkan update video terbaru. Terima kasih, sehat selalu, dan salam op.